Hai, kardom korte ingchon kadokave aphan sitame neli kangsam pen kardom parjiklo, kardom kadokave aphan sitame Karbi Anglong arat aphan, Pilongri arat aphan. Lasi pini neli nanglitum aphan kachethan ponji mate kachethan pon rapji alamthe abang lapu henlo. Riro alam, riro kanghon, jo lason henlo. Ilitum chechinivek nangji alam. Ilitum aphan kanghon nei. Ilitum aphan kanghon kethe nei. Riro epi epo. Lasonsi epi. Mane epei. Epei apok arlo ilitum chiklo jon sirkep ke itum apok arlo si dolo. Lapen ilitum pirthe mahan angthek pen ningkan kethom lapen ningkan phli anke alang alongsi itum chibu charbaklo. Halaso ahut koson don nangkanghon lone itum chechinine. Lasi itum chechinine voiphit sitame non ilitum the-o ke ilitum chechinimelo. Ha bihek ako pen non an nangpathe nangpading epi ajoine si non ne ta dangni lunlo. Nepei ajoine si ne ta non dangni lunlo. Mate nanglitum pen nangchingkilonglo. Lason thaksi hu bihek ahut ilitum aphan ko-an nangkanghon lake ilitum chinine. Athe bihek ahut ke itum chetheklongle, chechinilunde. Lasi lale mathadam nang, kadokave korte ingjir sitame. Epi itum aphan koson akanghon si nangpi ma. Lasi kechengsi kemo pen chethan damlo. Chiklo jon sirkep ke ilitum epei apok arlo si itum dolo. Lapen det aphi ke ilitum ningkan kethom phli abangke kaiketa arideng alongsi dolo. Kachibu charbak jo lasonlo. Lasi epei aphan ili chinghon nangji. Epei aphan ili chinghonpik nangji athe ke dak henlo. Iliphan ko-an ne epei atum keduk kesung chinitanglo, kadokave tame chini nangpo, ko-an ne chepaduk chepasung pen sitame ephan eri nangphangnone, ekeng nangphangnone, emek nangphangnone, pensi pirthe atum aphan nangpathe nangpadingdun. Lasi lason thakthaksi epo ta lapulo. Ili bihek ako kenangji ason an tame epo si rilo arlanlo. Sitame pini arni epo atum ba epei atum jasemet ke itum aphan lapu nangpupe. Ha nangtum bihek ako ko-an ne netum chepaduk. Lason lason, lapu lapu. Jasemet ke nangpupe. Sitame non abangke ilitum chematha thekthe, itum chemunthi thekthe, itum chinghon thekthe ajoine si epei epo atum sitame ha ili bihek alam pen sitame nangthan nangkok titilo. Ha bihek alam sitame itum aphan nangthan nangkok titilo. Itum la-an keduk, la kesunglo. La-an nangcholana keduk pen nang lasonlo ma. Jo lason sitame itum charchuponlo, mate thekponlo. Lasi kadokave korte ingjir aphan sitame neli kethan kangtung. Ekai angbong ke la banghini vetlo. Ekai angbong ke, monit akai angbong ke, pirthe akai angbong ke la banghini vetlo. Latum henlo arnam lo. Latum henlo e arnam lo. Latum aphan henlo ning kachethe nangji. Naki arloso aphan. Lasi epei epo henlo pirthe arnam lo. Latum aphan henlo itum ning kachethe nangji, ning kachingsam nangji, ning kacheparong nangji. Non ke kali. Epei epo pen chebhongji ta arloso pen ke. Dei, ma son ta thang alam le helai sa. Sitame ahokpet alam abang kali henlo. Epi epo itum aphan nangpathe nangpading ko-an ne kachepaduk apot. Nangliphan nangpathe nangpading thekser apot. Nanglipo nanglipei aphan nangli kopilo? Ning kangsam pi unji ma un-e. Iliphan nangpathe nangpading det aphi ke ilipei ilipo atum kesarpo. Kesarlo pulote kopilo, epi epo atum mathai ke isomar do. Isomar atum nangripipo, isomar atum nangvanpipo. Lasi ili sitame epi epo aphan aning pangsam thek nangji. Lasi aning pangsam thekver nangji. Lasi kadokave korte ingjir aphan sitame lapu-an mela neli lasi dome thakme, lason thak a-video kelongverji aphan labangso channel along subscribe tekang tha. subscribe tha, share tha, kadokave aphan sitame, jirpo jirpi atum aphan che-share tha. Lapen ke like tha, comment tha. Nangning hangling klem ma klem mo he tol an bang thevai sitame. Pi apotsi pi longri pu kipu ma lata matha nangji. Bharat Mata pu ya dei. Ason thaksi pi longri. Pi longri pu abang ke lahenlo. Epei related alam lo. Lasi epi henlo pirthe ke. Elam eki pen chenglok. Angton isi kethan abang lo. Lasi to pini an thangke anlo kangton. Lasi subscribe tekang tha. Lason thak video longri aphan. Lapen nangtum aphan ning chethelo subscribe tekangpo si. Kadokave aphan tame, dome thakme, kardom. Bye bye.